An X Factor as Gaeilge 2020! You are a gift from God that I accept and I shall never let you go. I love you the way you are and I love you the way you will always be. You are my star that shines in the sky and now I know you are with me. Tá sé go deas agus clumar. An-mhaith. Míle maith Ask you, friend, what did you have to do? When her hair is black and her eyes are blue. I knew right then I'd be taking the world. 'Cause I saw the wrong crowd. Somewhere around in the bed last night, but I stayed up with you all night, and I know how to save my life. Maith cailín Tá guth deas agat agus coimeád é suas. Like she's back in the atmosphere, drops of Jupiter in her head. She acts like summer and walks like rain. Reminds me that there's time to change. Cailíní tá tallann agaibh. Ok, so coimeád é suas. Is aoibhinn liom an traidisiún, bhí an phíosa bríomhar agus bhí rithim deas idir na damhsóirí agus na ceoltóirí cinnte. If I could, then I would. I don't know. I'll go wherever you will go. When she was just a girl, she expected the world, but it flew away from her reach, so she ran away instead. When the rain is blowing in your face and the whole world is on your case, I could offer you a warm embrace to make you feel my love. Tá guth speisialta agat. Wow, Tá tú go hiontach. Ok, so tosnóimid leis an tríú háit agus an buaiteoir atá againn ná Shay Dunmore. An buaiteoir atá againn sa dara háit ná Emma Hanley. Leanfaidh mé ar aghaidh so agus an chéad duais atá againn ná. Fan soicind, oh, fan soicind, fan, an bhfuil sibh cinnte faoi seo? An bhfuil sibh cinnte ná faoi?